Hello, leitung tungtawn a om Zomite i dam hiam uh? Topa thupha tu-in zong i dam sung tantan Pasian thu gen zel ni maw? Tuni a i gen ding thulu pen The Ceiling ci-in Mangten, ei pau in bang ci ding, ciaptehna ci ding maw? Bang hun dang kiciamteh ding a, kua'n ciamteh ding a, kuate kiciamteh ding a, hong bangci kiciapteh ding a, thei lo phuai maw? In ciaptehna pen nam nih om ahi ve. Khatna pen Pasian ciaptehna hi ding in, a nihna pen sapi ciaptehna hi ding hi. Sapi i cih pen kumpi cihna hi in ah, Pasian ciaptehna le leitung kumpite ciaptehna nam nih om ding hi. Tua ciaptehna pen bang hun teh hong kitum ding hiam? Kua in tum ding hiam? Kuate tungah kiciamteh ding hiam? Nak thupi theihuai maw? Nuntak tantungna a ngah dingte taltangah kitum ding a, kal le meikuang a kihaltum dingte ahih leh a tal pawlkhat om in ah, a khut taklam pawlkhat om hi, nam nih hi. Kumpite ciaptehna pen tal le khut taklam hi a, Pasian ciaptehna pen tal bek ding ahi hi. Tua pen mihing in i mu thei dia, thei lo phuai maw? Lai Siangtho le kamsangte, lai-ate panin ah, Spirit of Prophecy pan zong khen hi maw? I ut thu maw gen kei ni, ka ut thu maw gen kei ni ngei. Mi maw gen um kei aw. Lai Siangtho le Spirit of Prophecy sung pan hong gen ning in maw? No zong na na ciamteh uh aw. Ka vanzat a kicin loh manin a screen hong dawksak thei lo hi ngei. Zinglam ciang na deih uh leh a screen zong na sim theih dingun hong dawksak ning in. Tun bel laikung le daidal khat tawh na deih uh leh a laibu min le a Lai Siangtho min, a neu a lian cihte, i laibu min le a laimaite na na ciaptehsak le uh cin damtaka no zong zong thei maw? Ka cihnopna in ei ut thu a mawk gen hi lo. I vei hoih ka sang, ka theih dan hi lo. Lai Siangtho sung le kamsangnu lai-ate panin dawngsak ni maw? Hih ciaptehna nihte bang hi hiam? In a masa in ah Mangmuhna a lian 7 a neu 1 pan 4, lot ngah mai hang maw taw. Na na en le uh cin, tua nung ciangin vantung mi lite in leikiu li a mongah dingin leitungah ahi zongin, tui tungah ahi zongin, singkung khat peuhpeuh tungah ahi zongin, huih nun loh nadingin leitung huih lite len cipin a om ka mu hi. Johan Mangmuhna ahi. Tua laitakin hong mu ta, Pasian ciaptehna tawh vantung mi khat in nisuahna lam pan hong kahto ka mu hi. Nisuahna lamah kahto hi. Hehpihna kong kikhak khit i cih pen vantung mi va kah, ciaptehna tawh vantung mi kahto in nisuahna lamah Jesu siampi nasem mawhsut a a om pen report a va piak ciang bekin Jesu in siampi puan suahkhia, kumpi puan hong silh ciangin hehpihna kong kikhak ci khin hang maw? Na na et uh leh. Tu-in ah vantung mi khat, Mangmuhna 7 a neu 11 pan 4 ah na sim le uh cin, tua laitakin a nungta ciaptehna a tawi ci ngiat ahi ve. Vantung mi khat in nisuahna lam pan kahto ka mu hi. Tua mi in leitung le tuipi gimna bawl thei vantung mi lite kiangah, i Pasian silate a taltangah ciaptehna ka khet khit mateng, leitung ahi zongin, tuipi ahi zongin, singkungte ahi zongin, na gimsak kei un ci-in nakpi-in kiko hi ci maw? Israel suan mi pawlte khempeuh lak pan zong ciaptehna a ngah mi a kisim zong ka za a, 144,000te ahi hi ci maw. In hih takah a ciamtehna tawi pen kua ci e? Mihing maw? Hi lo maw, vantungmi. Vantungmi ciapteh ahi teh mihing in i sim thei bualbual dia? Um keng. Mihing mit tawh mu in um keng. Tua manin na tal tunga 666 kigelh khawng, khut tunga microchip kiguang khawng um kei aw, zuau hi ei. Lai Siangtho in tua bang gen kei ei. Nungkum in, nungkum sawn e, nungkum ai a, ka naute uh, ka nipi un hong hopih Pope Francis Kawlgam a pai tungtang ding hi. Aw, Pope Francis Kawlgam hong pai ding. Sapi ciaptehna nambat 666 hong kihawm ding ci ka na lei ding uh hiam? Ci ai ve. Mi tampi takin a zuau phuak maw? A zuau phuak ahih kei leh a thei lo ai ve. A thei gige ahih leh a zuau phuak. A zuau phuak ahih kei leh a thei lo ai ve. Hih sapi ciaptehna ahi zongin, Pasian ciaptehna ahi zongin, a tum ding vantungmi a ci ve. Mihing hi lo. Mihing mit tawh i mu dia? Ngaihsun aw, vantungmi khet pen mihing mit tawh na muh ngak leh sikha mit nei na hih mel thei khang maw? Mangmuhna 14 neu 1 simsin ni maw? Tua laitakin ka et leh Zion mual tungah dingin a om Tuuno a kipan amau taltang tung uah Tuuno min tawh ama Pa min tawh a kigelh a om mi 144,000 amah tawh a om khawm ka mu hi. Tua mite hi uh leh tangval hi uh a, numei tawh khialhna nihna nei ngei lo ahi uh hi. Amaute in Tuuno paina teng a zui mite ahi uh hi. Pasian ading le Tuuno ading a gah masa bel ahih nadingun mite lak panin a kilei mite ahi uh hi. Amaute kam sungah zuau thu om lo hi. Amaute in mawhsak nading om lo mite ahi uh hi. Hih 144,000te pen pawl dangte, midangte updan ah Mosi le Tuuno la sa ding ahih manin, Mosi la sa dingte pawl pen Mosi neu lai-a Faro kumpipa in naupang kum, pasal no khempeuh a thah a, Nile gun sungah a paihte hi a, Tuuno la sa ding teng pen Topa Jesu Bethlehem khua a suah laitaka Herod kumpipa in kum 2 nuai naupang khempeuh pasal no teng a thah a teng hi ci uh ai ve. Mizawte pau le a om hle mai. Hi leh kilawm maw? Tua pen ei Seven Day ten nak san lo hi lo. Bang gen lai hiam cih leh tua mite ahi uh leh tangval hi uh a ci hi a neu li ah. Numei tawh khialhna nei lo mi hi ci hi. Dawimangpa translation ah Lai Siangtho cih bangbang a tangval ahih leh tangval, numei ahih leh numei ci ai ve. Ahi hangin hih Mangmuhna lian bang pen khiatna nei, symbolic ci-in Mangte a khiatna nei hi-in ah, tuipi a cih leh mihon, huih a cih leh gal kidona, numei a cih leh pawlpi, numei hoih a cih leh pawlpi man, Mangmuhna 12 ah. Numei kizuak a cih leh pawlpi man lo, Mangmuhna 17 ah. Gulpi a cih leh dawimangpa Satan cih khawng khiatna nei hi ahih manin, Tuuno a cih leh Topa Jesu hi a, Mangmuhna 13 a neu 11 a tuuno bek pen Topa Jesu genna hi lo a, tua lo khempeuh Topa Jesu genna hi zaw hi. Tua manin hih lai-ah tangval ci-in kammal zang in ah, numei tawh khialhna nei lo ci ahi ve. Numei ci leh tua manin mi tampi takin hih 1400, 4000te pen numei kihel lo ding, pasal vive hi ding, a taktakin lapa uh ahih manin dawimangpa khiatsak ten, a taktakin lapa uh ahih manin, thu khat ah, a za ngaite kiangah, apologize ci maw, ka thu um nop khat ah bang hiam cih leh, a man khempeuh Pasian, mah kei zat kammal khat pen, dikna khempeuh Pasian, siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian ka ci ahi ve. A man le man lo kawmkawm ci bang om loin, a man ahih leh Pasian a, a man lo ahih leh dawi a hi ahih manin, Lai Siangtho bang ahi lo khempeuh pen dawi a, dawimangpa sawltakte, dawimangpa khutzat ka cih giapgiapna pen, a mi i ko a, a mi a min i gen sanga Pasian a ahi lo khempeuh dawi a hi ahih manin, tua manin phatna khempeuh Pasian, siatna khempeuh dawimangpa, phatna khempeuh Pasian a ci ngiat ka hi. In tua pen, tua mana Lai Siangtho bang ahih kei leh dawimangpa mah hong ci mai ding ka hi. In, a ngaite in hehpihna tawh na telsiamsak unla, a mi min peuh a lawh sese, a pawl min peuh a lawh sesang, Lai Siangtho bang ahi lo khempeuh dawimangpa ahi cih bel kitel lel ahih mana, dawimangpa le Jesu tua kikal bekah ka koih man hi ei. In amahte in tuuno paina teng zuite uh hi. Hih 1400, 4000te pen, kuate hiam? Amaute in Mosi le tuuno la sa hi. Mosi le tuuno la pen, songs of experience ci-in ah, Mosi in Santuipi a kan khit laitaka, Santuipi kikhen khamin, tuate kigawmin Israel mite a gal khat a omin Egypt galkap khempeuh a sunga a sih mang ciang lungdamna gualzawhna la sa uh in, a songs of experience ci-in Mangte amau thuak lian la sa ahih manin vantungmi sak theih loh la a cih maw? In tuate kuate hi ding hiam cih leh, 1400, 4000 bek hi lian ding hi ci-a um uh ahi ve. Tuate Judah, Jakob suan 12te lak pan bek hi ding hi ci uh ahi ve. Tua pen Seven Day ten tua banga ki-um lo hi ei. Tua banga a um, Seven Day a um leh zong, a mun danga a umte tawh kibatna munah nop zaw ai ding maw? In a um teng, upna kibang teng kalsuan khawm i hih manin Seven Day ten tua banga um lo hi ei. Seven Day te upna, gupna ngah ding Jesu hong kumsuk cianga a nungta a, hingtang a, si lo a, Korintu masa lian 15 a neu 51 pana a gen, en un, thu khat kong gen ding hi. Mi khempeuh a sicip ding hi kei hi. A nunung pen kul hong tun ciang, hong mut ciangin mitphiat kal loin i pumpi kikhel ding a, hih sihtheihna pumpi in sihtheih nawn lohna silin, hih muahtheihna pumpi in muahtheih nawn lohna hong sil ciangin, sihna aw, na gu kawm hiam, sihna aw, na zawhna han aw, na zawhna kawm hiam kici ding hi a cih pen, a hingtanga vantung gam a kahte khempeuh, numei zong kihel ding, pasal zong kihel ding, 1400, 4000 sang zong tamzaw thei, tawmzaw thei, a symbolic a cihna hi in ah, a literal in a taktakin kila lo hi cih maw? Ei i theih ding tua hong gen nuam ing ei. Na san nop leh sang, na san nop kei sang lo, nang deihtel hi phot lo ding maw, tua bel a sang lo zong mi tampi tak om ahih teh, a sang lote lakah na om leh lah nang zong sang lo thei. A sangte lakah na om leh lah Seven Day te in a san hi. Tua manin ah hih pasal numei cihte in ah, numei le pasal gen nuam hi lo in ah, pawl numei ci mawk le pawlpi khiatna nei zel ahih manin Mangmuhna sung hi ahih teh, amaute gam sungah zuau thu kimu lo in hingtanga dawn khempeuh ding hi cih pen Seven Day te i updan hi. Mangmuhna 15 a neu 2 pan 3 sim lai sin ni aw. Tua ni ciang tua nung ciangin mei tawh kihel limlang tuipi bang ahi zongin sahang a kipan ama milim le sahang i cih teh kumpi milim a cih leh America hi a. Hih America kumpi pen a milim cin sahang pen Pope hong hi ding ahi ve. Sahang a kipan ama milim le ama min nambat gimna pan a suakta zo mi khempeuhte in tuate khut pana a paltan zote in Pasian guasemte tawh in tua limlang tuipi kiangah dingin a om uh ahi zongin ka mu hi. Tua mite in Pasian sila, Mosi la le Tuuno la sa hi. Vanglian Topa Pasian aw, na bawlnate a lianin a lamdang mahmah hi. Mi pawl khempeuh na mai-ah hong thumin hong bia ding uh hi, ci ding uh hi. Mosi le Tuuno la pen Songs of Experience ci-in, hia Jakob lungkham zan Sunday law hong tun ciangin gampalaka bu pawlkhat om dinga, thong sunga kia pawlkhat om dinga, thong sungate a kiate i thuak dan le gampalaka bute thuak dan kibang lo ahih manin, amau thuak tek la phuakin samawk uh ahih manin va kisakpih thei lo ding hi. Vantung mite zong sakpih thei lo cih la hi. Tua pen Mosi le Tuuno la cihna hi. Tua teng gen ni in ah, tua khit takteh Spirit Prophecy sungah, volume, Testimony for the Church volume 5na laimai 216 hong sim ni maw. Pasian ciaptehna ngahte khempeuh in bel Pasian mai-ah kawkbanna themkhat zong nei lo ding hi. Christ Object Lesson laimai 69 zong mi khempeuh, vantung gam a ngah ding khempeuh Topa Jesu tawh kibang linlianin siangtho dinga, tua tak ciangin Topa Jesu hong paisukin hih teng, hih teng, hih teng kei a hi, ci-in a gen ding hi, ci ahi ve. I nuntakna a sang na sana, hia mi dawimangpa i gen hon khat tawh kilamdang mate. Dawimangpa in bang ci ai, na ut bangbang nei in, na ut bangbang dawn in, na ut bangbang sem in, lunghimawh ken, gupna na ngah ding hi, ci zen ai na. Vantung i tun ma-in hih leitung mahmah ah Topa Jesu nuntak bangin kisiangtho thei. Tua manin Pasian ciaptehna a ngahte khempeuh maw, Pasian mai-ah kawkbang lo, kawkbanna themkhat zong nei lo ding hi. Mawhna khialhna i neihna khempeuh pen Jesu dikna puanin hong tuam ciangin, Pa Pasian in Topa Jesu dikna tawh hong en ahih manin, mawhna khat vei beek a bawl lo bangin hong mu ding hi, ci ahi. Tua pen Topa Jesu hang hi. Bible Commentary volume 7na laimai 980 ah, hih bang hun ciangin maw, mi khempeuh nam nihin hong kikhen ding uh hi, ci ahi ve. Pa Jesu a le dawimangpa, ni sagih nipi le ni masa nipi, vantung gam le hell hi na. Nam khatte in sapi ciaptehna le a milimte nei, a neite hi dinga, a dang nam khatte pen Pasian ciaptehna a neite hi ding hi. Khat in Saturday ni tang, ni sagih ni tang, khat in ni masa ni tang, Sunday tangte khat, Sabbath tangte khat. Pasian ciaptehna neite ahih leh a taltang uhah Pa min kigelh ding hi, ci ahi ve. Taltang bek. Pasian ciaptehna ahih leh taltang bek, khut pha lo. Dawimangpa sapi ciaptehna, kumpite ciaptehna ahih leh taltang le taklam khut. Kei thukim mah hi ngei cihna. Kei pawh ka ut ei, um bel um kei ni mei, ahi zongin zui pong leng ahi ve, a cite a taklamah. Um mahmah hi ngei, a cite a talah. Pasian mite in seal nam nih ngah ding uh hi. A masa seal pen Kha Siangtho ciaptehna kici in maw? Tua pen guah masa i ci dia. I pianthak a kipan siangthona i ngah dong a kizom toto hi. Guah masa. Tua Kha Siangtho ciaptehna pen guah nunung hong zuk dong kizom to ding hi. Tu laitak a guah masa na neih kei leh maw, guah nunung hong zuk hang ngah lo ding hi teh aw, na ngaihsun aw, lauhuai maw? A nihna pen final seal kici in ah, hehpihna kongkhak ma deuh hi ding a, tua pen 1440 te taltang tunga vantung mite tup ding pen hi aw. Tua seal nam nihte Kha Siangtho ciaptehna le vantung mite hong tup ding ciaptehna tegel telsiam ding kisam hi. Kha Siangtho ciaptehna pen guah masa kici maw? Vantung mi hong tup ding pen guah nunung. Guah nunung bang hun teng hong zu ding, Mangmuhna 18:1 ah vantung pan hong tuak sukin leitung khempeuh tan hi. Ni sagih in tang teng khempeuh that mang aw, a kicih pan kipanin guah nunung hong zu ding hi. Ciamteh aw maw, i nuntakpih ding aw. Limtakna na hawmkhia in aw, i nuntakpih ding hi. Guah masa ngah lopi in guah nunung ngah kei ni aw. Namgim tui i sungah om lo pipi in meivak a bungvuak i tawi hang maw? Mopipa hong pai leh i mei kuang lo ding e. Namgim tui a sungah a om kinken kul a, guah nunung hong zukte tua na, tua in hong kuangsak ding a, mopipa hong dawnsak ding hi. Thupi mahmah maw? Efesa 1:13 le 14 sim ve ni e. Note zong, note hong gupna thu tawh kipawl lungdamna thu ahi thuman thutak ngai-in tua Khrist na up khit uh ciangin thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho ciaptehna na ngah zo uh hi. Guah masa, guah masa na ngah zo uh hi. Pasian neihsa le Pasian vangliatna phat nading deihna in tua Kha Siangtho in eite luahna malep ahi hi. Mate 25, nungak a pil nga le a hai ngate ciamteh aw. A hai ngate in meivak nei, a pil nga in zong meivak nei. A kilamdanna uh, a kipatna uh bang om lai? Ihmu tuak, lusu in a vekpi in ihmu. A kilamdanna uh bang? Nga in namgim tui neisa in ihmu. Nga in meivak nei tuak, ahi hang namgim tui thun loin ihmu. Mopipa hong paite a vak uh ciang namgim tui omsa teng kuang thei bek, a om lote zon ta dih kul. Kilamdanna maw? Tua manin Kha Siangtho tu laitakin ngah lopi in maw, guah nunung ngah lo ding hiam aw? Ngen un aw, Topa aw, hong pia in, na Kha Siangtho hong pia in ci-in ngen ni aw. Efesa 4:30 ah en leng, Khrist bang nuntakna tawh Jesu mute le lungsim sunga a ngahte in tawntung nuntakna nei hi ci ahi ve. Jesu kha tawh i sungah hong ten a, upna tawh Pasian kha hong tenna pen maw a taktak a tawntung nuntakna kipatna hi ci ahi ve. Tua manin Efesa lian 4 neu 30 ah hong cing Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Tua in note gupna ngah nanga hong ciamteh hi. Kha Siangtho dah thei hi aw. Kha Siangtho khasia thei hi aw. Kha Siangtho in hong nusia thei hi aw. Kha Siangtho in hong taisan thei hi aw. Tua manin na lungsim sungah na theihte maw, nangma pilna tawh thei kisa ken aw. Kha Siangtho hong hanthotna, Kha Siangtho hong hilhna hi in, hoih lo hi cih na theih paihkhiat sawm in aw. Tuni-in hoih lo hi cih na theih nek nawn loh sawm in aw, sep nawn loh sawm in aw. Na lungsim sungah sia le pha theihna Topa in hong guang in, tua hoih lo na sak pen maw, zat nawn loh na sawm kei leh maw, Kha Siangtho khasia thei, Kha Siangtho dah thei, Kha Siangtho in hong taisan thei, Kha Siangtho in hong taisan leh maw, guah nunung hong zuk hang maw, ngah lo ding e. Na meivak na sai hang maw, nam gimtui om nawn lo, kuang lo ding e. Thupi sa mahmah ing. Mangmuhna a lian 7 a neu 1 pan. Pasian thukham nambat lina pen tua sunga a om Pasian ciaptehna seal pen Pasian thukham nambat lina ah om lian ahi aw ci ahi ve. Nambat lina banga kei le ngal, hi lo, hi lo, hi lo, hi lo. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shall thou labor. Sabbath ni siangtho a zat ding phawk in. Ni guk sung na sep ding khempeuh sem in la, a ni a hangin a ni sagih ni pen Pasian tawlngak ni hi. Tua ni-in bangmah sem ken, na inn vengte, na zi, na ta, na nasem pasal, na nasem numei, na lengla dongin, na ganhingte, na late dongin bangmah semsak ken, ci ahi ve. Tua pen bang hang hiam cih leh Topa i Pasian in, Topa Pasian in ni guk sungin vantung le leitung bawl hi. Tua ni-in siangtho sakin thupha pia-in tawlnga hi, ci ahi ve. Hiah Patriarchs and Prophet, tuan pupa le kamsangte a lai mai 307 ah Pasian thukham nambat lina pen maw, Pasian ciaptehna tua sungah om hi aw. The Controversy lai mai 640 ah zong thukham nambat lina Sabbath pen maw, Pasian ciaptehna seal ahi aw. Tua ahih manin palsat ken aw. Isaiah lian 8 a neu 16 ah zong e, ka mite ka thukham tawh ka ciamteh hi, a ci ve. Lai Siangtho in Pasian a ciaptehna pen, Pasian hong ciaptehna pen bang e? A thukham tawh, a nipi ni tawh Pasian in hong ciamteh hi aw. Sia Lian Pau cih hi lo hi aw. Thuneu in na ngaihsun ken aw. Pasian ciaptehna maw, Sabbath ni hi aw. Pasian ciaptehna maw, thukham 10 hi aw. Isaiah lian 8 a neu 16 ah na sim leteh mu ding hi teh aw. Early Writings lai mai 43 ah Satan in hih ciaptehna hun sung tengin ci ahi ve. Pasian mite lungsim tulai thuman pan a paikhiat nadingun nakpi takin sem hi. Tulai tak hi ding ahi ve. Tulai thuman, tulai thuman pan a paikhiat nadingun nakpi takin sem hi. Sabbath ni palsat ding na semsak. Sabbath ni palsatin na. Aw, DIWS laimai 671 ah, guah nunung i cih pen bang a, Kha Siangtho hong kibuak cihna hi a, Tothum Pasiante laka a thumna pa hi. Kitel mahmah maw? En tua ciangin ah Testimony volume 5-na laimai 475-na, Pasian ciaptehna seal i cih pen ahih leh vantung mite in a cian a bang lai mite taltang tungah hong khen ding uh hi. Kua e a khen ding? Vantung mi. Den i patna ka gen khinna he. Vantung mi khet ding ahih leh nang na mitin na mu dia. Sapi ciaptehna tum ta leh, Pasian ciaptehna tum ta leh, vantung mi khet nang na mu dia. Ngaihsun aw maw sanggam. Thupi sihna le hinna thu hi aw. Tua i thugente na hawm in aw, na ngaih teng na hawm in aw. Hih bang mun dangah kigen za khol lo ding hi teh aw. Zangnom na sak khol lo hang maw, i nuntakpih ding hi zaw hi aw. Marka lian 4 a neu 26 le 29. Thu um takpi mite khantoh dan ding pen maw, bangci khantoh ding ahi? Marka lian 4 a neu 26 le 29 gen bangin ah, gentehna tawh hong gen khin ahi ve. Bang gentehna ahi? Leitung in khaci puaksakin, khaci kung leng kung ngol a pak a gah cih bangin hong gen hi. A vekpi un a khan dan uh gen banna om lo hi. A khantoh dan uh zong gen bang loin khangto ciat hi. Tua bangmah in sanctification life i cih upna tawh sianthona, ei kama ka genna hong gup laitak, hong gum zo hi lo, hong gup laitak, tu laitak sanctification life zong i nuntak sung tawntung khangto ding hi. Phazo ta, hun ta, kicing ta cih om het lo a, khantohna pen sanctification life kici hi ci-in Christ Object Lesson laimai 65-na gen hi. Zekhariah a lian 4 a neu 6 a genna, khaci in lei sungah a zung khak bangin lei sung Jesu sungah zung kha ding hi hang. Lei pen khaci in a nek banga en Jesu sungah zung kha ding hanga, kung in nisa, guahtui, daitui a ngah bang lian mahin i lungsim sungah Kha Siangtho kiangah ki-ap in ah, i thagum hatna hang zong hi lo, vangliatna hang zong hi lo, ka Kha Siangtho vangliatna tawh na gualzo ding hi, ci-a Topa in Zekhariah a lian 4, Zekhariah a lian 4 neu 6 a gen bangin Jesu sungah zung kha-in Kha Siangtho guahte, Kha Siangtho vangliatnate i ngah ding kitangsam hi. Selected Message volume 1-na laimai 111 ah, nasep a kikhak ma, hehpihna kong kikhak ma, Pasian mite a kiciapteh khit ma deuh in ah, Pasian Kha Siangtho hong kibuasuk eite in i ngah masa ding hi. Topa Jesu hong pai ma-in ah guah nunung zu ding ahi ve. Guah nunung bang hun teng zu ding e? I gensa na phawk uh hia? Ni sagih tangte khempeuh that mang o hong cih ciang guah nunung hong zu dingin thah mang a sawm uh hang, khat beek lau het loin hangsan takin kumpite mai, thukhente mai, galkapte mai-ah hangsan takin a sisan uh hamin hong gen ding uh a, tua pen guah nunung hang hi. Tua mana Pasian Kha Siangtho hong kibawlsuk dingin, guah nunung hong zu dingin, mi khempeuh hong khangno dingin, tua thuman thutakin leitung khempeuh tan ding a ci ve. Mangmuhna 18 a neu 1 ah na sim lecin. Tua mana Bible commentary, sorry, Mangmuhna 13 a neu 11 le 12 a sim le. Hehpihna kongkhak mai-in sapi lim hong kilang masa ding hi. Sapi cih kua ci? Kumpite a kizom suksuk, Babylon, Medo Persia, Greek, Rome, Pagan Rome, Papal Rome, tua pen sapi ahi ve. Papal Rome, tu laitak a Papal Rome pen sapi hi na. Hong kilang masa ding hi, Topa in hong gen khin sitset hi. Hih hun pen Pasian mite koi lam teel ding uh hiam cih sittelna ding hi. Mangmuhna 13 le 11 le 10. Hih pen Pasian mite a kiciamteh ma-in a thuak masa hamtang ding uh hi. Pasian thukham bek zui-a sapi ciaptehna a nial ngamte khempeuh in maw, Pasian ciaptehna ngah bek ding uh hi. Vantung thuman nial a sapi bawltawm Sabbath, Sunday a cihna hi ve, sapi bawltawm Sabbath a zang khempeuh in sapi ciaptehna tua hunte ngah ding uh hi. Pasian ciaptehna ngahte le sapi ciaptehna ngahte a ngah hun uh kibang, a tum kibang ahi ve. Tua manin i theih ding thupi maw? Daystar cih news magazine ah March kha 14, 1846 a a genna, Satan in hih thuman mi tomno cikte mawhsak a ci ahi ve. Suksiat a sawm laitakin a kimu lo a siangtho vantung mite in kisuk le kito le zel zulin manlang takin a nungta Pasian ciaptehnate tum uh hi, ci ahi ve. Testimony volume 5na laimai 475 maw. Dena ka cih pen lungkhampi masa i thuak ma-in i vekpi in Pasian hong ciaptehna i ngah masa khin ding hi. Tua ciangin vantung mite in huih lite len nawn loin khahkhia ta uh hi cih ka mu hi, ci ahi ve. In Pasian ciaptehna tawi vantung mi in Pasian mite a tal a, Pasian minote a tal le a khut taklamah a tup khit ciangin tua vantung mi lite in huih lite len nawn lo hi cih ka mu hi. Testimony volume 6na laimai 408 ah bang ci gen hiam cih leh, hong dal, hong cing, Pasian Kha Siangtho in hih leitung pan hong taisan ding hi ta hi. Tua manin hurricane-te, tsunami-te, huihpite, meite, tuicinte, gilkial dangtaknate, tuihangte, tuate in manlang takin hong zui pah hi. Hihte khawng i ngaihsut teh nai mahmah ta maw? Tsunami khawng, tornado khawng, mite in vantung mi lite in huih lite a let nawn loh lam zong thei tuan lo uh hi. Tua vantung mite in a khah khit uh ciangin maw, leitungah laikung tawh gelh a kigelh thei lo siatna namkim hong piang ta a, hih a mial leitungah Pasian thukhenna hong tung ding hi ta hi, ci ahi ve. Tua manin Early Writings laimai 48 ah Jesu in Israel mite khempeuh mawhnate uh maisakin siangtho belmun hong nusiat ma deuhin a mawhnate khempeuh uh maisak a, a siangtho mite na siangtho lai un, a dik mi na dik lai un, a mawh mi bel na mawh lai ta hen a cih khit ciangin mawhna mai teng khempeuh in Pasian ciaptehna ngah ciat ding uh hi. Hih lai-a vantung mi ciaptehna a tum vantung mi le vantunga hehpihna hong ngetsak Topa Jesu i nasepna kizom ai ve. Hia vantungmi in a report ciang, ma nasep man ta e a cih cianga Topa Jesu a nasepna pan khawl in Mangmuhna 13 a neu 16 ah a genna, tua ahih ciangin amah in upa, naupang, sumhau, mizawng, sila, to nei lo khempeuh, sang min ahih kei leh tua min ciaptehna khatpeuh a nei lo mi peuhmah in sum zuak thei lo, lei thei lo dingin, mi khempeuh a khut taklam tungah ahi zongin, a taltang tungah ahi zongin a ciaptehsak hi. Mihing tup ding hi lo maw? Kawl a ka nau in a ciaptehna, sapi ciaptehna ka na lei ding uh hiam cih dan hi lo. Dawimangpa khemna hi. Na Ginkhon Luba Silai mai 606 ah a genna ah, Pasian tungah thumante le thuman lote kitel nadingin bang ai tam maw? Sabbath ni hi ding hi ci ai ve. Pasian tungah thuman maw, thuman lo maw cih pen Sabbath hi ding hi. Mihingte kikala kikhenna kigi hong kikhung ding hi. Pasian a umte le a um lote kikala mi pawlkhatte in sapi le a ciaptehnate a san laitak un maw, a dang pawlkhatte in Pasian ciaptehna ahi Sabbath ni mah teelin hong tang ding uh hi. A si phial uh zongin sihpih dingin hong tang ding uh hi. Mangmuhna 22 ah bang na gen hiam cih leh, vantung mi thumte tangkona hong man ciangin ci ai ve. Hehpihna in leitung mimawhte adingin thumsakna om nawn lo, Jesu om nawn lo. Guah nunung ngah dingte in ngah khinta. Amaute in a mai uh a haksatna thuak dingin kiging khinta. Vantung mite in vankim lai-ah kilehzel zul kei hi. Leitung pan hong pai vantung mi in a nasep kizo ta hi ci-in tangko ta hi. Pasian tungah citakte in Pasian ciaptehna ngah uh hi. Tua ciangin Jesu in pala a nasepna pan khawl a, a khutte lamto in nakpi in awng a, a zozo hi, a ci hi. Vantung mite in a lukhuhte uh suahkhia in mi khempeuh adingin sihna le hinna thu kitangko ta hi. David Khondupa Silai mai 613, 14 a gen maw? Tate Bible Commentary Volume 7na laimai 968 le 69. I tala hong kitum ding Pasian seal i cih bang hi ding hiam? Tua pen maw, dawng in a vantung mi in, vantung mi ciaptehna ahih mah bangin mihing mit tawh kimu thei lo ding a, a susia ding vantung mi bekin sim thei ding hi. Israel-te in bang tungah a tahtun sisan pen kei Pasian neihsa ka hi hi cihna lim ahih bangmah in, ni nununga Pasian mite ka hi uh hi ci-a kiciaptehna hi a, a susia vantung mi in susia nawn lo ding hi. Israel mite Egypt gam pan a taikhia ding laitakin a kongbiang uh a si a tat pen a zan cianga vantung mi, a susia vantung mi, a taupa le gan upa pen a that dinga a pai cianga tua in a sisan a muh leh paisan ahih cianga tua mana paisan pawi a kici hi na. Tua bangmah in hi takah a susia vantung mi bekin sim thei ding, nang le kei in kisim thei lo ding hi aw. Tua manin dawimangpa khemnate i theih ding thupi maw? Tua manin tua hun ciangin Pasian in a mite honkhia dinga, haksatna pan honkhia in ah, Late 91 a neu 7 a a gen mah bangin, na kiangah mi 1000, na kimkot ah mi 10000 hong tuk kha ding uh hi. Ahi hangin tuate in na kiang hong leh lo ding uh hi. Na mit tawh na en bek dinga, amau migilote kithukkikna na mu ding hi. Na tungah siatna hong tung lo dinga, na innah gimna hong tung lo ding hi, ci-in Late 91 a neu 7 ah kigelh hi. Tua manin ute naute, tua i zakte maw, na na ciamteh unla, i sihna le hinna thu ahih manin na itte uh na hopsak unla, na thehthangsak unla, hih hun nunungah hih bang za nawn het lo ding i hih manin, Pasian in a za a ngaite khempeuh nuntak tangtungna ngah nang hong suaksak hen.